Terapi inhalasi atau nebulisasi adalah suatu metode pemberian obat langsung ke sistem respiratori yang menggunakan hirupan. Metode ini sangat efektif karena onsetnya cepat dan memiliki efek samping ke sistemik atau tubuh sangat kecil. Namun demikian, sebetulnya penyakit yang membutuhkan terapi inhalasi ini jarang dan sangat sedikit justru. Salah satunya adalah asma, bronkiolitis, stroke, atau penyakit paru lainnya seperti bronkiektasis ataupun kistik fibrosis. Pilihan obat-obatan untuk penyakit-penyakit tersebut juga berbeda-beda. Salah satunya adalah salbutamol atau beta agonis yang sangat efektif untuk diberikan pada penderita asma karena sifatnya membronkodilatasi atau melebarkan saluran pernafasan saat terjadi bronkokonstriksi atau serangan. Sehingga sebetulnya tidak semua anak membutuhkan terapi inhalasi ini. Bila ayah dan bunda memiliki anak yang bila batuk atau sesak hanya membaik setelah diberikan salbutamol, hati-hati, jangan-jangan anak ayah atau bunda itu mengalami asma.